eri frá Gøtu, búgvi á Glyvrum, giftur, tvær døtrar, tann triðja er á veg. Hon kemur í oktobermánað, so hon tá slær í skelduni. Annars handilsmaður. Fantastiskt at síggja tykkum. Halleluja. Ja, eg eri spentur til kvøldið í kvøld, og eg havi fingið ein boðskap. Men áðrenn tað, so má eg finna út av, hvør av hesum her er tann rætti. Báðir standa á on nú. Tað er nokk stuttligt. Tað er yvirskriftin til kvøld. Tað hann byrjar at lesa, "Rannsaka meg, Gud." Uttan við sær øðrum, so er tað faktiskt akkurát yvirskriftin fyri boðskapin í kvøld. So eg trúgvi, at Gud, hann er við, og í tí, sum vit fara at tosa um í kvøld. Hann hevur leitt okkum, og hann hevur givið okkum boðskap. So lat hann eisini fortseta í kvøld í kvøld. Halleluja. Tað, sum eg havi gjørt síðstu tíðina, eg havi lisið ígjøgnum søgubøkurnar. Tað vil siga, eg havi lisið ígjøgnum Sámuelsbøkurnar, Kongabøkurnar og Krønikubøkurnar. Og har eru øgiliga nógvar áhugaverdar søgur, og lesa um kongar og alt møguligt sort. Ikki alt, man hoyrir alt, so er tað nógv av tí í, á møti, sum man lesur um her. Men har eru nógvar spennandi søgur, so síggja, viss tú vilt lesa nógv um kríggj og annað, so er tað fyri at lesa tær bøkurnar. Har er nógv garðetandi vilt kríggj, altso nógv villari enn hvat vit síggja í dag, hvussu nógv fólk doyggja og so, men har er eisini nakað, nógv spennandi ting. Og eg var altso nú kortini komin til endan av Krønikubókini, sum er tann síðsta søgubókin har beint. Og so komið til, altso, Krønikubøkurnar og Kongabøkurnar fungera eitt sindur so líka, at tað er tær somu søgurnar í báðum, bara tiknar frá hvør sínum vinkli. Og so komið til ein kong, sum æt Manasse. Og eg mintist væl frá Kongabøkunum, at Manasse var ein, hann var ein forferdiligur kongur. Men so knappliga las eg nakað øðrvísi í Aðru Krønikubók, endan har beint, frá kapittul 33, sum hugtók meg, og sum eg fari at lesa um, ella fortelja tykkum um í kvøld. Og vit fara at hava sovorðna søgu. Eg hopi, at tit eru við upp á tað. Yes, øll elska at hoyra søgur. So vit fara aftur í tíðina. Vit fara til Jerusalem. Og eg kann líka fortelja tykkum tað, viss onkur ivast í, hví eg havi hasa myndina. So í øllum kapitlunum, so stendur einaferð, at hann skal strekkja málasnørið yvir Jerusalem. Og at her er málasnøri, gamaldags, har tey brúktu vatnpass, har vita man, veggur er beinur. So boðskapurin í kvøld, hann kemur at handla um at rannsaka okkum, og tað vil siga, tað er líka sum at viga eftir, hvar eru vit sjálv andaliga, hvør er sín lag. So tí er handan myndin har, viss onkur ivast. Men vit fara til Jerusalem, vit fara 700 ár fyri Krist, har á leið, pluss minus, og vit eru, Jerusalem liggur nokk so høgt, liggur 800 metrar uppi, so tað liggur cirka sum Slættartindur, og tað er kalt í veðrinum, hann er landnyrðingur, nei, tað er væl. Sovorðnar detaljur lesa vit ikki um, men vit eru í Jerusalem, og Jerusalem er ein býur í Juda, og Juda, tað er tann sunnari parturin av tí, sum vit í dag kenna sum Ísrael. Tað er sunnari partur av Ísrael. Og hetta er ein tíð, tá ið kongar liva og profetar, og akkurát í hesi perioduni, eg fari at fortelja um nú, so er ein øgiliga kendur profetur, Jesajas profetur, hann livdi tá. Hann tosar nógv til kongarnar. Og ja, eitt annað afturat, sum tú uppdagar í kvøld, eg komi at skifta gir fleiri ferðir, bakka aftur og í at tosa meira sakta. Umskylda. Vit hava umseting, og eg blívi ofta so spentur, og so tosi eg so ræðuliga skjótt, og tað klári eg ikki at umseta, tá eg tosi. So viss tit leggja onkuntíð merki til, at eg knappliga fari nøkur gir aftur, so er tað bara tí, at eg royni at hugsa um at ikki tosa for títt. Amen. Men Jerusalem, tað er ein serligur býur. Hetta er ikki ein og hvør býur. Hetta er býurin, sum Gud hevur útvalt sær. Hetta er býurin, har sum templið stóð. Og templið er har, sum Gud búði á jørð. Og Gamla Testamentið, har sum Gud búði, hann hevði valt sær eitt stað, sum hann búði, og tað var í Jerusalem. Og hetta var høvuðsstaðurin fyri ta jødisku trúnna. Tí at tríggjar ferðir um árið, so skuldu allir jødar koma, líka mikið hvar teir búðu, skuldu koma til Jerusalem og ofra í templinum tríggjar ferðir um árið. Og tað er ikki nakað annað, sum ger Jerusalem serligt uttan tað, tí tað liggur høgt, og har er ikki so ræðuliga nógv vatn, forhold til hvat vit kenna aðrastaðni. Men so á tann mátan er ikki tað best plaseraða landið, ella økið, men tí Gud útvaldi tað til sín bústað, tað ger tað nakað serligt. Og tí er tað eisini nakað serligt at vera kongur í Jerusalem. Tí tá tú ert kongur í Jerusalem, so ert tú kongur yvir jødunum, og jødarnir eru Guds útvalda fólk, tað sum hann valdi at skuldi koma við Bíbliuni og koma við hansara boðskapi. So ert tú kongur yvir jødunum, so ert tú ein millummaður millum Gud og menniskjuni, ella millum tað útvalda fólkið. Men eg komi so at tosa um Manasse, sum eg nevndi, men fyrst, áðrenn eg fari at nevna um Manasse, so fari eg at nevna um hansara pápa. Pápin eitur Esekias. Esekias, hann var ein góður kongur, lesa vit um. Og nokk so generelt, alt tað sum lesa um Esekias, so er tað rættiliga gott. Tá hann kom til sum kongur, so var nógv avgudadýrkan og annað í Jerusalem, og tey tilbóðu skeivar gudar. Hann tók og reinsaði alt út, fjernaði alt hetta út úr templinum, offurheggjar og annað sum tey brúktu, hann fjernaði alt, hann setti inn góðar fyriskipanir, andaligar fyriskipanir. Høgtíðirnar vóru steðgaðar upp, altso, nú nevndi eg at byrja við, tær tríggjar høgtíðirnar sum skuldu vera hvørt ár, tær vóru uppsteðgaðar, og so hann fekk alt tað í gongd aftur, tí at hann vildi aftur, at fólkið skuldi tilbiðja Gud, tann eina Gud, Gud Jave, ella Jehova, sum vit kenna hann. Og so hann setti alt tað her inn aftur, og prestar og levitar, alt tað sum tá var steðgaðar at arbeiða í templinum, alt tað fekk hann í gongd aftur, so fólkið byrjaði at liva eitt gudligt og rætt lív. Og hann upplivdi nógv cool ting. Eg nevndi at byrja við, vit lesa nógv um kríggj og annað. Og í hesi periodini, tá eg allar hesar søgurnar, sum eg fortelji um nú, tá var heimsveldi, heimsveldið í dag, tað kunnu vit sikkurt siga, Amerika, Russland, tað eru tær ordiliga stóru tjóðirnar, sum hava líka so ræði á teimum stóru tingunum í heiminum. Hesa tíðina var tað eitt land sum æt, eitt ríki sum æt Assyria, sum var tað ráðandi ríkið í hesi tíðini. Og eina ferð so, tá Assyriar, teir fóru runt frá land til land og tóku tey og kravdu skatt og alt fyri at ríka seg upp. Og eina ferð so komu tey eisini til Juda, til hetta staðið, Jerusalem, og ynsktu at taka henda býin og fáa tað undir assyriska ríkið. Men Esekias, hetta er bara siga stutt um tað miraklið, sum hann upplivdi her. Hann vildi ikki boyggja seg, hann segði: "Vit hava sett okkara álit á Harran," og fyri at gera langa søgu stutta, tað sum hendi ein náttina, tað var, at Gud sendi út einglar, og einglarnir, teir drupu 180.000 av assyriska herinum, so at tann sum, kongurin sum var í Assyria, hann mátti fara avstað aftur til Bábel, stóð tað, og kundi bara vera flovur yvir tað, at hann ikki fekk hetta staðið. Og Esekias verður umtalaður sum ein av teimum mætastu kongunum í Juda. Hann var gudrokin, fekk burtur avgudadýrkan og alt tað, og fekk fólkið at tilbiðja eina Gud. Og hann bygdi eisini nógv, og okkurt av tí, eg havi verið nakrar ferðir í Ísrael, og okkurt av tí sæst enn í dag, og tað er nokk stuttligt at kunna vera har og síggja tað og lesa tað, og so bara kunna uppliva tey tingini, og tey stadigvæk eru har í dag. Til dømis var tað ein tunnel, har hann hevur ført vatnið ígjøgnum, sum kanska summi tykkum hava gingið ígjøgnum ta tunnelina eisini. Hann bygdi ta tunnelina. Men so eina ferð, so var hann deyðasjúkur. Hann lá fyri deyðanum. Hann fekk eisini at vita, at hann skuldi doyggja. Og ein profetur kom og segði tað við hann. Og tá vendi hann sær til Gud, og hann bønaði og bað Gud: "Gud, eg biði teg um at minnast til mín. Hugsa um alt tað góða, sum eg havi gjørt. Hugsa um allar tær vælgerðir, eg havi gjørt. Góði, kanst tú ikki minnast til mín?" Og hendan eyðmjúka bønin, hann bað, hoyrdi Gud, og Gud, hann valdi at lurta eftir honum og segði: "Gert, tú skalt fáa 15 ár afturat at liva í." So av hansara góða vitnisburði, sum hann kundi peika á og fortelja Gudi: "Minst til mín", so valdi Gud at geva honum 15 ár afturat, og hann segði: "Hvat kann eg hava sum tekin fyri hetta her?" Og tað er akkurát rættiliga vilt. So segði profeturin: "Ja, tú kanst velja. Vilt tú at," tú hugsar, tá í tíðini var tað sólur, tað var skuggin, hann flutti seg, tut, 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 og so sá mann, hvat klokkan var. Og so segði hann: "Skal skuggin flyta seg 10 vet fram, ella 10 strikur aftur?" Og hann segði: "10 strikur fram, tað er natúrligt, tí at skuggin fer altíð tann vegin." Og so hann segði, tað skuldi vera 10 strikur aftur. Og tað hendi. Simpelthen, eg veit ikki, hvat hent tá, um alt sirkulatiónin av jørðini er steðgað upp tá, men klokkan flutti so 10 strikur aftur, og hann upplivdi eitt mirakul har. Og vit sóu, hvussu hann eyðmýkti seg, og Gud svaraði hansara bøn fyri hansara trúfesti. Esekias, hann doyði um 51, 52 ára gamal, og tað, sum vit lesa, er fyri tað mesta gott, sum eg nevndi áðni. Hann var ein góður kongur, og ein av teimum mætastu kongunum, vit hava hoyrt um í Juda. Og aftan á hann, so kemur Manasse. Og Manasse, hann var bara 12 ára gamal, tá ið hann bleiv kongur. Og vit lesa um Manasse í, hvis onkur hevur Bíbliuna við og hug at blaða upp, so lesa vit um Manasse í Aðru Kongabók 21 og Aðru Kongabók 33. Og vit lesa faktiskt mest ringt um Manasse. Tá vit lesa um Manasse í Aðru Kongabók, so var tað ein ringur kongur. Hann var ein keðiligur kongur. Alt tað her, sum pápin hevði gjørt, hann hevði reinsað templið, hann hevði reinsað alt hetta avgudadýrkanina. Hann kom til, hann setti alt í gongd aftur. Hann bygdi upp aftur offurheggjar og bygdi upp aftur altar til at tilbiðja avgudar. Og hann fór enda so langt út, tí eg nevndi áðni, at templið, tað er bústaðurin hjá Gudi, tað er tað staðið, Gud valdi, hann skuldi hava bústað á jørð. Har valdi hann at seta avgudar inn. So tað staðið, sum Gud hevði sett sum nakað so heilagt, hetta er mín bústaður á jørð, har setti hann inn avgudar. So hann var ein forferdiligur kongur, og alt tað her, sum hann gjørdi, tað fekk eisini stórar avleiðingar. Og eitt annað, sum hann eisini gjørdi, tey tilbóðu avgudar, og eitt av tí, sum tey gjørdu, tað var, at tey ofraðu børn. Og eitt av tí var eisini tað, at tey fingu børn at ganga ígjøgnum eld, og hann fekk sonin hjá sær at ganga ígjøgnum eld, og hann drap nógv óskyldig menniskjur. So allan ígjøgnum, so var hann bara ein forferdiliga vemmiligur og óreinur kongur, sum gjørdi nógv ringt rundan um seg, og hetta hevði eisini stóra ávirkan. Men vit koma at lesa í Aðru Krønikubók nakað spennandi um eina løtu. Men tað, sum hendi í øllum hesum her, tað er tað, at Assyria er stadigvekk tað ráðandi ríkið, og assyriski kongurin kemur eisini eftir honum, ætlar at fanga Juda, ella taka Juda undir seg. Og hann hevur ikki nakað gott at kunna peika á fyri sítt lív, og assyriski kongurin kemur, ella herurin kemur, og teir taka hann við krókum og alt, og taka hann burt úr Jerusalem og føra hann til Bábel, har hann bleiv fangi. So hann fekk somu lagnu sum pápi sín, at fíggindin kom, men hann fekk eina heilt aðra avleiðing. Og vit koma, viss tit blaða upp á Aðru Krønikubók 33, frá vers 9 til 11, so skal eg fyrst lesa um avleiðingarnar. Ei, kong Manasse, orsaka tit. Eg má minnast tað har, at fylgja við. Avleiðingarnar. Tit kunnu lesa tað uppi á skerminum eisini. Men Manasse villleiddi Juda og fólkið í Jerusalem, so tey bóru seg verri at enn fólkasløgini, ið Harrin hevði oytt fyri Ísraelsmonnum. Harrin talaði við Manasse og fólk hansara, men tey løgdu einki í tað. Tí læt Harrin herhøvdingar Assyriakongs koma yvir tey, og teir fangaðu Manasse við krókum, bundu hann við koparleinkjum og fóru til Bábel við honum. Tað vil siga, hann upplivdi akkurát somu lagnu sum pápin. Kongurin kom, ella assyriski kongurin, tað ráðandi ríkið tá, og teir fangaðu hann og tóku hann, settu hann í fangahús í Bábel. Og nú ger hann tað, sum vit nógv onnur gera, tá ið tað gongur illa, so rópar hann á Gud. Vit lesa frá vers 12, 13. Men nú hann var staddur í neyð, bað hann Harran Gud sín um náði og eyðmýkti seg stórliga fyri ásjón Guds fedra sína. Og tá ið hann bað til hansara, bønhoyrdi hann hann. Hann hoyrdi eyðmjúku bøn hansara og læt hann koma aftur til Jerusalem, til kongadømi hansara. Tá sannaði Manasse, at Harrin er Gud. Hetta er tað, sum líka sum fangaði meg, tá eg las gjøgnum søgubøkurnar, at eg minnist frá Aðru Kongabók um, at Manasse, hann var ein ringur kongur, ein forferdiligur kongur. Og so tá eg kom til Aðru Krønikubók um endan har, at so lesur man tann sama mannin aftur, og her stóð nakað øðrvísi í afturat, um hvussu hann eyðmýkti seg. Hetta her er tað, sum ger allan munin, at hann eyðmýkir seg og rópar til Gud um fyrigeving, og Gud fyrigevur honum og setir hann aftur í tað staðið, sum hann átti at vera. Tí hvat er kallið hjá einum kongasoni? Tað vil vera at vera kongur, aftan á kongin. Altso, man er, tí kongaríkið, kongar, tað gongur í arv. Er man kongur, so er tað tann fyrstføddi, sum aftur verður kongur eftir viðkomandi. Og Manasse, hann skal so vera kongur eftir pápa sín, og hey, skuldi vera tað kallið. Men hetta var ikki eitthvørt kall. Hann skuldi liva sum kongur yvir tað jødiska fólkið, og tað jødiska fólkið, sum eg nevndi at byrja við, var Guds útvalda fólk. Tað vil siga, hetta var fólk, sum Gud hevði valt sær. Tað vil siga, hann er kongur yvir Guds fólki. Tað vil siga, tað er yvir fyri Gud, hann stendur til ábyrgd, yvir fyri, hvussu hann leiðir hetta fólkið. So er spurningurin, hvat kunnu vit læra av hesum søgum? Og eg trúgvi, at tey allarflestu av okkum, vit vilja gjarna líkjast Esekias. Hann var gudsmaður, sum kundi biðja um longri lív, fekk longri lív, tí hann kundi bara peika á alt tað góða, sum hann hevði gjørt. Gud, tú sært tað, sum eg havi gjørt. Minst til mín, nú eri eg sjúkur, og alt tað har. Og so bara leingir Gud lívið. Tað er nokk so cool at kunna hava ein so sterkan vitnisburð yvir sær, at kunna peika á sítt egna trúføsti, tí at vanligvis vildi tað kanska hildið, at tað var nokk so arrogant at gera tað, men hann hevði tann vitnisburðin, hann kundi peika á tað, og Gud valdi at lurta eftir honum eisini. Og eg trúgvi ikki, nakar vil líkjast Manasse, og eg trúgvi ikki, nakar av okkum inni her líkist Manasse, tí hann var ræðuligur, hann drap óskyldig menniskju og tilbað avgudar í langar banar og fekk sítt egna son at ganga gjøgnum eld. Men so, viss vit taka tað sum eina myndatalu við Manasse, at hann livdi ikki upp til sítt kall, tað sum hann var settur til. Hann livdi ikki upp til tað. So hugsi eg, kunnu vit viðhvørt seta okkum sjálv inn í ta støðuna, at vit ikki liva upp til tað, sum vit eru sett her til? At vit kanska sum Manasse, vit hava fingið eina uppgávu, men vit gera hana ikki fult út, sum Gud hevur sett fyri okkum, at vit skulu. Og tú, viss vit eisini hugsa um eitt tempul. Vit, í Jerusalem í dag stendur einki tempul, og tá Jesus kom, so broyttist tann bústaðurin, har Gud hevði tann jørðiska bústað, tann jørðiski bústaðurin hjá Gudi, hann broyttist aftan á Jesus. Tí aftan á Jesus, so blivu vit bústaðurin. Vit eru blivin tempul Heilaga Andans. Og so er spurningurin, kann tað viðhvørt vera tað, at vit eru við til at seta avgudar inn í okkara tempul? At tað eru onnur ting, sum koma á sama støði ella koma framum í okkara templi? Tað leiðir meg inn á næsta yvirskriftina: Hvat er í tínum templi? Viss vit lesa 1. Korint 6:19, so stendur: Vita tit ikki, at likam tykkara er tempul Heilaga Andans, sum í tykkum er, og sum tit hava frá Gudi, og at tit eru ikki tykkara egnu? So spurningurin, hvat býr í okkara templi? Esekias, hann var ein góður kongur, hann reinsaði burt alt annað, so at hann bara Gud Jehova, tann livandi Gud, tann eini Gud, hevði bústað í templinum. Alt annað fór vekk. Hann reinsaði tað, og vit sóu, hvussu fantastiskt tað var fyri hann og fyri fólkið. Og Manasse, hann hevði Gud har. Gud hevði sín bústað, tí Gud, hann var í ørkini og alt tað har. So hann hevði sín bústað, men hann læt eisini onnur ting koma inn. Hann læt eisini aðrar avgudar afturat. Tí at hann kanska tilbað tann livandi Gud inn ímillum, og tilbað eisini avgudar inn ímillum. Og hjá Gudi er tað ikki nokk at vera ein partur bara. Gud ynskir at vera nummar eitt. Hann ynskir, hann skal vera nummar eitt, hann skal vera fremst í okkara lívi, og hann skal vera tann einasti, sum býr í templinum. Tí tað er ikki pláss fyri nøkrum øðrum í hansara bústaði. Og Bíblian sigur tað fleiri ferðir, til dømis at tey søkja fyrst ríki Guds og rættvísi hans, so skal alt annað givið tykkum framt, at vit søkja fyrst hansara vilja, og ein kann ikki tæna tveimum harrum, og tá tosar hann um, at her við mammon og ikki mammon, tað er so, mammon er pengar, man kann ikki tæna, hava pengar sum nummar eitt og Gud sum nummar eitt, altso, tú kanst ikki tæna tveimum harrum, antin elskar tú annan og hatar annan, ella umvent, tá. Og Matteus 22:37, hetta las Annika eisini upp síðsta sunnudag. Hetta sigur tað øgiliga greitt. Hann svaraði honum, hetta er Jesus, sum sigur tað: Tú skalt elska Harran Gud tín av øllum hjarta tínum, av allari sál tíni og av øllum huga tínum. Og eg haldi, at í hasum versinum, hoyr, men, ja, var vekk, altso. Og í hasum versinum er næstan alt. Altso, av øllum hjarta tínum, allari sál tíni, av øllum huga tínum. Hatta inndekkar alt okkara lív. At her skal Gud vera nummar eitt. Og so spurningurin, er tað onnur ting, sum kunnu blíva nummar eitt? Og her er tað tað, vit heysta tað, sum vit sáa. Gud, hann lesur ikki spotta. Og fyri at líka taka ein vinkul av tí, at tað, sum hvat býr í okkara templi, tí at vit vistu tað, at Manasse og Esekiel fingu hvør Esekias, orsaka, Esekias, fingu hvør sína lagnu út frá tí, sum teir livdu, mátin teir livdu uppá. Og vit skulu minnast, at allar okkara handlingar, líka mikið um tær eru góðar ella ringar, allar okkara handlingar hava eina ávirkan. Og vit koma at heysta tað, sum vit sáa. Galatiabrævið 6 frá vers 7 sigur: Villist ikki, Gud letur seg ikki spotta. Tað, sum menniskja sáar, skal tað eisini heysta. Tann, sum sáar í holdi sínum, skal av holdinum heysta oyðing, men tann, sum sáar í andanum, skal av andanum heysta ævigt lív. Latið okkum ikki troyttast av at gera hið góða, tí vit skulu heysta í síni tíð, so satt sum vit geva ikki uppat. Og hetta er ein náttúrulóg, at sáa vit súreplafræ, so fáa vit súreplatræ. So taka vit eina piparfrukt sundur, taka steinarnar, sáa teir, so fáa vit eitt piparfrukttræ, og allan vegin ígjøgnum á tann mátan, at tey fræini, vit sáa, tað er tað, sum veksur upp. Og Esekias, hann sáaði rætt, og tað var til signing fyri hann og fyri alt Ísraels fólk. Og Manassi, hann sáaði ting, sum vóru skeiv, og tað fekk eisini avleiðingar fyri hann og fyri alt fólkið, tá hann bleiv tikin burtur sum kongur, og hann bleiv settur sum fangi. Á sama máta, so kunnu eisini tær avgerðirnar, vit gera, tey tingini, vit gera, hava stóra ávirkan á fólk rundan um okkum. Vit halda ofta tað, at tey tingini, sum vit gera, ja, altso, tað er mítt lív, tað ávirkar meg, tað er eg, sum bestemmi alt tað, men ofta hava okkara handlingar nógva ávirkan á fólk rundan um okkum eisini, akkurát líka sum við hesum kongunum. Og okkara tíð er næst, kunnu vit gott samanbera við eitt sá, at tað, sum vit brúka okkara tíð uppá, tað er tey sáini, vit leggja út, og tað er eisini, vit koma eisini heysta út frá tí, sum vit brúka nógva tíð uppá. Altso, viss tú brúkar nógva tíð til arbeiðis, so fært tú sikkurt eisini meiri løn. Og á sama máta, so er tað allan vegin ígjøgnum, at tey tingini, sum brúka nógva tíð uppá, tað fært tú eisini aftur. Og brúkar tú tíð uppá tað andaliga, so fært tú eisini at uppliva, at tú ert andaligt ríkari. Og her meinti eg ikki við, at arbeiði er av tí ringa, tað er bara fyri at vísa poeng av, at hvat vit brúka okkara tíð uppá. Og líka sum avleiðingarnar hjá Manasse, tað gjørdi tað, at hann bleiv tikin til fanga, so kunnu eisini okkara, viss vit taka skeivar avgerðir, at vit eisini blíva tikin burt av tí positión, vit eru sett til, og verða sett til fanga. Og viss vit taka skeivar avgerðir, so kunnu vit verða tikin burt, sjálvt vit eru kallað til eitt bestemt, so kunnu vit við okkara egnu valum, tað er ikki tað, sum Gud ynskir, men okkara egnu val hevur avleiðingar, sum ger tað, at vit verða tikin burt, og vit kunnu gerast fangar. Vit kunnu gerast fangar av synd. Synd kann koma inn í lívið og fáa fullstendiga ræði á okkum, stúran, ótti, ella hvat veit eg, ringir vanar, sum kunnu koma inn og taka, faktiskt blíva, at vit kennast sum fangar, akkurát líka sum Manasse bleiv tikin burt og bleiv fangi í Babylon, ella í Babel. So her er aftur spurningurin, tit hava í høvdinum: Eru tit á røttum stað í forhold til tað, tit vita, at tit eiga at vera, ella eru tit kanska rikin av leið, på grund av skeivum avgerðum, av skeivum raðfestingum, av tí, at onnur ting eru komin og blivin nummar eitt? Og her kunnu vit spyrja okkum sjálvi: Hvat er tað, sum veksur í okkum? Hvat síggja vit í okkara lívi? Og í Galatiabrævinum 5, vers 19, her síggja vit munin á tað at sáa í holdinum og at sáa í andanum. Tað er at liva eitt andaligt gudríkilív og tað at liva eitt lív, sum, at man bara ger tey tingini, sum holdið rópar eftir. Verk holdsins eru opinber, tey eru siðloysi, óreinska, skamloysi, avgudadýrkan, gandur, fíggindskapur, klandur, kappingarhugur, vreiði, stríð, tvídráttur, flokkadráttur, øvund, morð, drykkjuskapur, svirr og annað tílíkt, sum eg sigi tykkum um frammanundan, eins og eg áður havi sagt, at tey, sum gera slíkt, skulu ikki arva ríki Guds. Men ávøkstur andans er kærleiki, gleði, friður, langmóð, mildleiki, góðska, trúfesti, spakføri, fráhald. Móti slíkum er lógin ikki. Og tey, sum hoyra Kristi Jesusi til, hava krossfest holdið við lystum og girndum tess. Tá vit liva í andanum, so latið okkum eisini atburð okkara vera í andanum. Og viðhvørt kann tað vera gott, at vit líkasum rannsaka okkum sjálvi, at líkasum hasa myndina byrja við, at síggja, at vit eru sjálvir í veðrinum, eru vit byrja at hella til aðra liðina ella hina liðina, at vit rætta okkum sjálvi upp og hyggja eftir, ok, hvørjar fruktir síggja vit í okkara lívi? Er hetta andaligar fruktir, ella er tað holdsligar fruktir? Er tað keðiligar fruktir, sum eru í okkum? Tí at eitt træ, tað kennist av fruktunum. Og vit hyggja at fruktunum, so vita, hvat træ tað er. Og her er tað, vit skulu rannsaka okkum sjálvi, at hvat er tað, sum letur koma í teg? Hvat er tað, sum blívur nummar eitt. Ordiliga nummar eitt. Og eru tað kanska avgudar, sum eru komnir inn í lívið? Ting, sum eru komin framum, ella eru komin á sama støði. Tí at eg ivist ikki í, at Gud búði í templinum, tá Malakas var har. Gud, hann hevði sikkurt eisini sítt innasta rúm. Tí at templið var deilt upp í trý. Tað var tað innasta rúmið, har búði Gud, og hann setti so aðrar avgudar í forgrøðarnar, ja. Tað vil siga, hann hevði Gud, og alt annað, fleiri ting blivu nummar eitt. Gud var ikki nummar eitt, men hann hevði fleiri ting, sum komu inn í hetta templið. Og Gud, hann hevur, sum eg nevndi, Johan, hann hevur ikki pláss fyri tí. Og Manasse bleiv rikin av leið, og á sama máta trúgvi eg eisini, at vit kunnu blíva rikin av leið. Men tað, sum er so fantastiskt cool, aftan á eina, orsaka, tað frysti eitt sindur her. Tað er tað, sum hendi, tá hann bleiv fongslaður. Tá hann var í Bábel, var í fongslinum, so rópti hann á Harran, og hann hevði gjørt so ræðuliga nógv galið. Hann hevði, altso, man kundi trúð, at hvussu kann man fyrigeva einum sovorðnum manni? Tað er ikki líka frægt, hann ikki er kongur, bara koyra hann vekk, halda hann vekk frá hasum her, tí at hann er ikki egnaður sum kongur. Gud burdi helst sett onkran heilt annan inn. Men so góður sum Gud er, og tá hesin her ræðuligi maðurin rópar á Gud, so velur Gud at lurta eftir honum og gevur honum ein møguleika afturat. Tí at hjá Gudi er náðin nýggj á hvørjum degi. Og tað, sum er so ræðuliga cool, tað er tað, sum Gud gjørdi her beint, tað er tað, at Gud fyrigav honum, og so tók hann og setti hann aftur inn í sítt kongasæti. At hann tók hann frá at vera fangi, hann ikki bara segði: "Veitst tú hvat, eg fyrigevi tær, hatta er í ordan, hatta strika vit." Men hann tók hann, setti hann inn aftur í sítt kongasæti. Tað er tað, sum gjørdi cool, haldi, gjørdi Gud fantastiska cool, at hann vildi geva honum tann møguleikan at seta inn aftur í sína uppgávu. Men tað, sum ger Manasse enn coolari, ella ikki enn coolari enn Gud, tað er tað, at Manasse broytir lívsstíl. Hann fer inn, og hann totalt endavendir alt tað samfelagið, sum hann var kongur yvir áðrenn. Hann ruddaði burt avgudarnar, hann ruddaði burt allar hesar offurheggjar, alt tað, og hann segði, at nú skulu tit bara tilbiðja tann eina Gud og ongan annan gud. Tað vil siga, hann ikki bara bað um fyrigeving, men hann eisini broytti lívsstíl. Hann totalt endavendi, hvussu hann leiddi sítt fólk. Og hetta her er ordiliga tað, sum eg ynski skal vera, at skal vera okkara vilji, ella at tað skal vera okkara vitnisburður millum okkum, sum eru ung, sum eru enn yngri, at vit liva eitt lív, sum er radikalt, at vit liva eitt lív, sum er, at man sær, at vit liva okkara kall fult út, at man sær tað á okkum, at tað, sum vit eru sett til, at tað liva vit fult út. Her er ikki, man ivast ikki í, hvat er nummar eitt, altso, hvat er nummar eitt hjá okkum. Man sær tað langan veg. Og vit lesa Matteus 6,33: "Nei, søkið fyrst ríki Guds og rættvísi hansara, so skal alt hetta verða givið tykkum umframt." Og hetta her tosar inn í, trúgvi eg, øll øki okkara lívi. Tí vit hava ofta hug at seta onnur ting framum. Vit kunnu stúra fyri tingum, men hvussu skulu vit klára okkum í hasum og í hinum og hasum? Og vit vilja altíð passa inn í nógvum umstøðum. Og so knappliga lata onnur ting blíva nummar eitt í okkara lívi, og so liggur Gud onkustaðni har í bakgrundini. Og hann sigur, at vit skulu ikki stúra fyri nøkrum av hasum har. Vit skulu seta hann sum nummar eitt, og hann skal nokk fáa alt tað upp á pláss aftur. At vit skulu fáa alt tað, sum vit hava brúk fyri. Og eg trúgvi, at hvis vit verða ein ungdómur, sum kemur at liva eitt radikalt lív, tí man sá tað á samfelagnum, tá Esekias kongurin var har, hann fekk øll hesi tingini at rigga, man sá tað á samfelagnum, at tað hevði ein mun. Tað gjørdi ein stóran mun fyri alt Ísraelsfólk, tá hann var kongur. 180.000 blivu dripin yvir eina nátt, tí tað var ein maður, sum elskaði Gud, og tað var fólk, sum livdu eitt radikalt lív fyri Harran. Tey fingu enn aftur alt tað, allar tær gudligu fyriskipanir. Á sama máta, so kemur tað eisini at síggjast í okkara lívi. So vit liva eitt lív, sum er toknað Harranum, har Gud er nummar eitt, so kemur tað at síggjast rundan um okkum. Tað kemur at síggjast, at vit liva eitt radikalt, spennandi lív fyri Harran. Og lovsangarar, kunnu tit bara koma upp nú? Hetta verður, sum sagt, ikki nakar langur boðskapur, vit koma hava í kvøld. Men líka sum hetta poengið av, at hvar eru vit, hvar eru vit stødd, vit sum eru í kvøld? Er tað kanska ting, sum eru komin til nummar eitt? Er tað kanska onnur ting, sum eru komin inn í templið, sum ikki eiga at vera í templinum? Tí eg minnist til, at hava vit sagt, at Jesus er kongur av lívi, so eru vit templið Andans. Altso, Altso, her eru vit bústaður hjá Gudi her á jørð. Og tí hevur tað so ófatiliga stóra ávirkan yvir, hvat tú letur vera í tínum lívi, hvat tú brúkar tína tíð uppá, hvat tú fyllir teg við, altso, av øllum tingum í tínum lívi. Hvat er tað, sum tú letur tíni eygu síggja, tíni oyru hoyra, og hvar setur tú tínar føtur inn, og øll hesi tingini. Alt hevur eina ávirkan, og eisini hvat vit lesa, ella hvat vit brúka tíð uppá yvirhøvur, altso, alt hevur eina ávirkan. Bæði gott og ringt. Og eg ynski í kvøld, at eg kann, tú kann gott bara byrja, eg kann ikki her, nei. Eg ætli at biðja, eg kann byrja at spæla. So ætli vit kunnu reisa okkum upp. Tú kann gott bara reisa okkum upp nú. Eg hugsi, at fyri summi av tykkum, so er tað heilt sikkurt brúk fyri at fáa fyrigeving. At tit eru líka sum Manasse, tit eru í fongslinum, og tit hava brúk fyri at rópa á Gud. Tí tit vita tað, at tað eru onkur ting, sum binda tykkum niður. Tað kann vera synd, ringir óvanar ella hvat veit eg. Nøkur ting hava bundið tykkum niður, so at tit ikki eru í tí kongastóli, sum tit eiga at vera í. Viss tit hugsa um tað kallið, sum Manasse hevði. Tit eru ikki í tí staði, sum tit eiga at vera. Og Jesus, hann er rættvísur, og hann er náðigur, alt hetta her. Hann sigur: "Játta vit syndir okkara, so er hann trúfastur, rættvísur og fyrigevur okkum allar synd, og reinsar okkum frá allari órættvísu." Og her kann eg bara siga beint fram, at játta tit, viss tit játta tykkara synd í kvøld, so fáa tit fyrigeving. Tað er hansara orð, sum sigur tað. Men tað, sum gjørdi Manasse kulan, tað var tað, at hann broytti lívsstíl. Hann ikki bara bað um fyrigeving og fortsetti at liva í Bábel í fongslinum har sum ein fyrigivin og rættvísur maður, men hann kom aftur til sítt stað, og hann totalt broytti umstøðurnar har, sum hann var. Tað er tað, sum gjørdi Manasse ordiliga kulan. Og nógv av tykkum fara at fáa fyrigeving í kvøld, tí at tá tit rópa til Harran og biðja um fyrigeving, so fáa tit tað. Men tað, sum kemur at broyta umstøðurnar har, sum tit eru til dagligt, tað er, viss tit eru villig til at broyta tykkara lívsstíl. At tit eru villig til at lata onnur ting blíva nummar eitt. Nei, ikki lata onnur ting blíva nummar eitt, men at Gud er nummar eitt allan vegin ígjøgnum. At templið verður reinsað. At tit fáa burt allar avgudar, alt tað, sum tit vita er komið kanska á sama støði sum Gud, ella í summum førum framum. At tit lata tey tingini fara í aðru rekkju og byrja at søkja Gud av heilum huga og heilum hjarta. Halleluja. Halleluja. Kunnu vit gera tað nú, at eg má biðja eina bøn yvir øll tey, sum vita tað? Eg behøvi ikki at hoyra tey tingini, sum tit vita eru bundin av synd, ella um tað er nakað, sum hevur gjørt tað, at tit eru kanska fallin í fongsul, at tit eru endað í fongsul. Eg behøvi ikki at vita, hvat og hvussu tað er. Men viss vit øll bara blunda og boyggja okkara høvd, og so gera vit, eg má bara biðja tykkum, eg eri fyri Gudi at gera tað her. Eg má biðja eisini út frá her, út frá scenuni, fyri tykkum. At viss onkur av tykkum veit, at tað eru ting í tykkara lívi, sum hava fingið eina raðfesting for høgt, at tað eru ting í tykkara lívi, sum eru blivin framum Gud, ella tað kann vera synd, ella ringir óvanar, ella simpelthen bara skeiv raðfesting. Altso, rætta tit tykkara hond upp fyri Gudi her, sum tit standa, bara líka sum ein játtilsi yvir fyri Gudi: Gud, eg ynski at fáa fyrigeving, at eg rópi akkurát líka sum Manasse rópti í fongslinum: Gud, fyrigev mær. So er tað tú, so bara rætt tína hond upp, beint har sum tú ert nú. Halleluja. Jesus vælsigni tykkum. Jesus vælsigni tykkum. Halleluja. Halleluja. Tað vóru nógvar hendur, sum reistu upp her í kvøld. Og tá vit hava játtað okkara synd, so er hann trúfastur, rættvísur, og hann fyrigevur okkum. So eg má biðja eina bøn nú, og havið trúgv til tað, at tá vit nú biðja um fyrigeving, at so hava tit fingið fyrigeving. Amen. Halleluja. Harri, góði Faðir, eg takki tær fyri hetta kvøld, Harri. Harri, eg takki tær fyri, Harri, títt orð, Harri, er livandi, akkurát líka livandi sum tað er í dag, sum tað var, tá hesir kongarnir livdu, so er tað líka livandi sum tá tú livdi her, og tað er líka livandi í dag, góði Faðir. Og Harri, tí kunnu vit biðja, Harri, út frá alt tað, sum títt orð sigur, kunnu vit bara biðja, Harri, tað út beint fram, Harri. Og Harri, tú sært, Harri, allar hesar hendur, Harri, øll tey hjørtu, sum rópa upp til tín og biðja um fyrigeving, Harri, fyri skeivar raðfestingar, fyri Skeivar avgerðir, Harri, sum verða tiknar, Harri, dagligt, Harri. Harri, biði um, at tú reinsar og tú fyrigevur, Harri. Og Harri, tú setur ein og hvønn, Harri, inn aftur í teirra kongastól, Harri. Tað stað, sum tey eru sett og kallað til, Harri, til at vera ein ávirkan fyri títt ríki, Harri. Tú setur aftur ta positión, Harri. Tað biði eg um, góði Faðir, at tú, Harri, Harri, tú upprættar í kvøld, góði Faðir, at menniskjur, Harri, aftur skulu koma til tað staðið, sum tú sett tey til, Harri. Tað, sum tú ætlar tey til, góði Faðir, til at liva eitt radikalt og spennandi lív fyri teg, góði Faðir. Harri, tað koma vit at síggja, Harri, eina ávirkan um okkum. Vit koma at síggja menniskju, Harri, spyrja, Harri, hvat er tað, sum býr í okkum, tá tey síggja, at vit liva eitt radikalt lív fyri teg, tá tey síggja eitt reint og heilagt tempul. Halleluja. Eg biði um reinsan og biði um fyrigeving fyri ein og hvønn av okkum, Harri, sum hevur tikið skeivar avgerðir og livað eitt skeivt lív. Harri, vit vilja hava upprættan, Harri. Vit vilja liva eitt lív, har tú ert nummar eitt. Halleluja. Halleluja. Amen. Nú er tað spurningurin, um tit verða sum Manasse, tá hann kom aftur til kongastólin. Tá hann kom aftur til sítt kongaríki, fara tit og broyta lívsstíl ella ikki? Tí tað hendir ikki bara við, so sær, at mann hevur biðið eina bøn. Tað skulu broytingar til í okkara lívi, at vit mugu broyta ting í okkara dagligdegi. Viss tú hyggja eina viku aftur, hugsa um, hvussu tit hava livað, hvat tit hava gjørt, tá tú vaknaði, og hvat tit hava gjørt, tá tú kom heim úr skúla, ella hvat tað so er. Hvørji ting er tað, eg skal seta inn sum góðar vanar? Skal eg kanska fara akkurát fyrr upp? Skal eg kanska minnast til at lesa nú, hvørja ferð áðrenn eg leggi meg, ella hvat er tað? Hvørji ting er tað, sum skulu til fyri at broyta ein góðan, fáa ein góðan vana inn? Og trúgv mær, tit koma at síggja, at tað hevur ávøkst. Tí tað, sum sáa, tað skulu vit eisini heysta. Tit koma at síggja ávøkst av tí, sum tit koma at sáa framyvir. Trúgv mær, tað koma tit. Amen. So tað er útfordring, sum eg havi til tykkum. Um tú vilja vera líka cool, sum Manasse var, tá hann kom aftur til sítt kongaríki. Og vit fara nú at fortseta lovsangin. Og øll hesi rætta hondina upp, tey kunnu við dirvi stíga fram fyri Gud og sum reinsaði og fyrigivin, og bara tilbiðja Gud við heilum huga. Og so vil eg eisini bara siga, at vit eru fleiri frammi, sum gjarna vilja biðja saman við tykkum. At ert tú her í kvøld, og tú ert slett ikki við, hvat snakka um, at her við halgan og at geva Gud nummar eitt, tú kanska ongantíð hevur sett Gud inn í títt lív, at tú hevur ongantíð latið hann koma inn í títt lív, so vil eg uppmuntra teg á tað sterkasta at koma fram til okkum og tosa við okkum og taka ímóti Jesus í kvøld. Tí hann, náði nýggja hvørjum degi, sum eg eisini nevndi í versi í áðni. Og hann vil gjarna koma inn í títt lív í kvøld, taka bústað hjá tær. Men er tað onnur ting, sum vit kunnu biðja saman við tær, so kom endiliga fram til okkum. Vit vilja gjarna biðja saman við tær. Annars fær Gud vælsigna tykkum ríkiliga og halleluja. Og lat okkum nú, áðrenn vit koma enda, so fara at prísa Gud í lovsangi, so kemur Ingibjørn upp aftur aftaná. Ger so væl.